Nan mohngiong pwe en kadehde rongamwahu. Eri, e kasansalehiong kitail me Pastor, komw doula. Komw sikin ie iosa. Oh, I kolahng nan YouTube live. Pahn pwurehngte kalipwilipwo. Pwe kesempwal, pwuhk 66 me wiahda Pwuhk Sarawi. Lahpin liki tohmw me iang pilipilda nan kohl poak pahmen me ntingda Pwuhk Sarawi. Eri emen lahpo me Luke me duwe komwi oh ngehi. Eri kamarain en Ngehn Sarawi me kohwong pohn mohngiong en Luke, e kasansalehiong kitail me mie wasa kei me kitail men liki pahn kilang kitail uhdahn perenkihda pwe kitail kak wehwehki duwen emen kisohtail ah kasansalehiong kitail wehwehn irail mehn Suhs akan, Koht ah kin loalloale irail oh doadoahngkin irail oh wiepen ah kin doadoahngkin irail e sohte kohsang ni pein arail koasoandi. Kin pweida sang ni kupwuren Koht pohn sapwellime kan me pein ih kupwuroda ansou oh rahn me pahn poaronedohng sapwellime mahsen kan pweida pohn arail mour. Eri me sansal nan lel me e sansal me Koht kin doadoahngki mohngiong en aramas me pwoson oh papah. Kilelen en Sakaraia. Lapin lokaiahn pil Luke pil kadehde me Sakaraia wehwehki Koht pwurehng tamanda. Sapwellime aramas. Ih aden Sakaraia wehwehki ni lokaiahn Ipru, Koht ketin tamanda sapwellime aramas akan. Eri ma ke pahn pwurala nan Malakai irelaud 3 oh irelaud 4, komw pahn diarada me pahr 400 Koht solahr douluhl pwurehng mahsanihong aramas ong mehn Israel kan. Sohte douluhl pwurehng lokaiahng aramas. Sohte kadarodo rong ehu, sohte kadarodo ouraman ehu, uhdahn sohte, pahr 400. Eri pwehn pwurehng kadehde ia dahme kahrehda Malakai iei lahsen kadehde mering oh rongamwahu pwarodo, e uhdahn pahn anahne kadehde dahme Koht mahsaniher nan Malakai. Eri ma ke pahn tok nan Malakai irelaud 3 oh 4, e pahn kasansalehda me Koht mahsaniher me e pahn ketikihdo aramas emen me pahn tiongdo mwohn Sounkomouro me pahn kaunopada ahl akan. Oh e pahn pwurehng ketikihdo Elaisa me duwehte ngehnen Elaisa. Ahi me kitail wadawad sohte me sansalong kitail. Eri pwehn uhdahn kadehde me kitail men liki oh aramas loalokong nan mwehi dehr palikelki me soh, Krais Koht saikinte kadarodo sapwellime Iehroso. Ih kesempwal en wehwehki mwohn Koht ah loalopwoat, e doadoahngki soahng kei pwe aramas me loalokong en dehr peikasalki dahme re pwoson. Pwe ma kitail pahn peikasalki, a kitail pahn kak nda me ahn Koht ah mahsen ong soukohp ko saik pweida. Ahpw pein Koht koasoanehdi ia duwen ah pahn pweida oh duwen ah pahn pwarodo. Eri soutik kitail kasukuhlki Koht mahsanihong Malakai pahr 400 samwalahr mwohn Krais. Ih duwen ah pahn pweida me aramas sohte kasik. Meri e wia serepein pwulopwul men, Sakaraia wia ohl mahmah. Eri nan kilelen soutik wet, e sohte lipilipilki ia mwomw ahpw uhdahn e pahn dokehki mehn Suhs oh kadaudok en Depit. Eri Luk soangen kihong kitail kilelo pwe kitail en liki ia kitail pahn wadek Pwuhk Sarawi, kitail pahn kilang tiahk en mehn Suhs oh kilang pweidahn mahsen en Koht pohn irail mehn Suhs akan. Kitail men liki pahn anahne peren pwe kitail kak kilangada me e pweida. Kaidehn kitail mehn Suhs a kitail kak wadek kitail ki kadokepene me, okay, Koht mahsanih met nan kadehde mering, oh iet ih e sansal nan kadehde kapw, duwen ah pweida. A irail me Suhs ko ansou, re sohte nohn wehwe. Rahnwet I kapingkihong Koht kitail men liki, pwehki kitail sohte wehwehki douluhl ia mwomwen Koht ah kin doadoahk. Ahpw kitail wadek rahnwet, kitail eri perenki pwe kitail kilang, kitail kak kalamalamahki kitail duwen Kauno Koht ah kadarodo sapwellime, duwen Sounkomour. Kitail men liki, kitail sohte douluhl wehwehki ia duwen. Mehn Suhs ko, okay, rahnwet kitail kin pil kamehlele Koht wia, kak wia aramas ala. Pwehki Koht uhdahn sarawi. A kitail men liki, kitail sohte medewe me Koht kak wia, kitail rongodo kokohp pwukat, kitail eri koasoier me e pweida, itar ma kitail sohte kak kilangki mesatail. Eri story en kakehlaka atail pwoson soutik wet, Luk kihong kitail kilel ekei me mehn liki kelehpw me kin doadoahngki tohnleng, ma kitail pahn samat. Kitail me kin ouraman kilangada, limwodolong, kilangada, onio kahrehsang aramas, salongala. Kitail mehn liki me kin wia me. Mehn Suhs sohte kin koasoia tohnleng. Re kin koasoia Koht ansou koaros. Soukohp oh Koht nan ouraman. Mehn liki pwe kin koasoia tohnleng. Eri palilaud en koasokoasoi mehn liki me sansalohng kitail me Luk uhdahn pwukada, kitail mehn liki en kak koasoia me atail wehwehki, kanahngisang mehn Suhs ko arail wehwehki. Eri kitail pahn anahne a mediator, a mediator wehwehki emen me pahn kak koadokehiong aramas me kitail en kak wehwehki. Eri Luk doadoahngki kamarain en Ngehn Sarawi ni manaman en tohnleng. A ma ke pahn wadek nan nein Madiu, Mark, arail koasoia, re sohte koasoia palilaud en apeh ko. Re koasoiahte kokohp ko, kilel ekei me silepen sihpw ko kadehde. A Luk me uhdahn pwukada tohnleng palilaud. Eri dahme I men kakehlaka kitail me, mie kalelapak ehu pwarada me dahme Sakaraia tungoalenki peikasal, dahme uhdahn e mwahu dahme Sakaraia ahneki. Ihte me kitail en kakehlaka kitail, ma kitail pahn peikasal a mie kapwandalahn pereno pahn mi nan atail mohngiong. Kahrehda e men iang kouruhr peren pwehn mie nan seri, ahpw e sohte kak lokaia. Eri mie kapwandala kei pahn uhdahn mi pohtail ma kitail pahn kasal. Kahrehda ma kitail rong mwahu, ma kitail pahn mwahu, kitail seri mwahu, kitail sohte pahn nohn ahneki peren me unsek. E weksang duwen ahn Meri. Pwe ahn Meri o, e wehwehki me Koht kin kidiada ihs me kin men doadoahngki, kin mahsanihong irail akan me pein ih ketin kupwurohla. Eri Meri iang mi nan dake en mouren Samuel. Ni ansou me Koht kin weri Samuel, a kin tangala rehn Ilai. Ke likwerih ie. Eri Meri iang mihmi nan soangen dake ehu me e sohte wehwehki. Ahpw a sohte wehwehki, e pwung pwe ih seri men. A ahn Sakaraia, e uhd weksang pwehki e wehwehkier poadoapoan arail Koht me doadoahngki Abraham pwehn kapaiada. E pil doadoahngki Ana, ahn Elkena pwoud pwehn. E pil, Sakaraia, Ana duwepene pwe nan samworo. Sakaraia samworo, we? Ei, samworo, a mwo, dake en wehwehki pwe Sakaraia wie kapakapkier sangote mahs. Wie kapakapki, tohnlengo kohdohr padahkihong, Koht kupwuramwahwih ong kapakap oh pahn sapeng ong komwi. A e pil peikasaldo. E koasoia me ih emen me wie kapakap, e men naineki seri, e men naineki seri. Mwein sang ni ah sounpar, mwein 20 kohkohda. Pwe ong mehn Suhs ma ke pahn wiahla Parisi men, kisoun pwihno irail me isi akan, ih me kesempwal story me Luk pwukada. Pwe nan isi warpwomwahu, kumwail pahn kohla usuhs, kumwail me isi akan emen. Eri kumwail pahn usuhs, wadki mie kisehn re kin nda lot. Eri ma komw pahn pilada, ih komw pahn isik warpwomwahu, wadki, komw pahn sohte kak isik warpwomwahu sounpar kak sounpar pahieu. Pwehki rahn sounpwong 12 nan pahr ehu. Eri ehu ansoun isik pwar pwoumwahu nan sounpwong, pak ehu nan sounpwong ehu. Eri e uhdahn apwal, apwal ken iang isik pwar pwoumwahu. Eri e wia kilel ehu me Koht uhdahn doadoahngki irair kan koaros pwe kitail en kilang me e pweida sang ni kupwuren Koht. Ma re pil usuhs, mwaren Sakaraia me usuhsda rahno, ih me dolungala, wehwehn aden Sakaraia, Koht pwurehng tamanda sapwellime aramas. Eri doadoahngki kilel ko koaros ie, ahpw Sakaraia sohte men kamehlele. I kapingki dahme Nahpas mahsanih kapwan. Mwein e perenda nda, mehlelo pwoat e pahn wiawiong ie. Mwein e perenda, koasoi perenda, mwein i mwur pein kihong ie, mwein tohnleng sapwungala nda me pil kasal. Mwein. Ahpw soh, pwehki tohnleng men me wahdo rongamwahu, e pil uhdahn, ih ma ih kadehde me ih Koht emen me sohte inou ehu Koht kin mahsanih me sohte kin pweida. E kin kilang pweida rahn koaros. A ihs kowe me kin ndaiong ie me ia mwomwen me kitail pahn pweida? Eri I kapingki story me pidki peikasal pwe ong ei pil de, I mwein ih me Sakaraia. Oh, but uhdahn, duwen ei mehla pahn naineki seri, ahpw koasoi peren ie mwo. Ahpw mwein tohnleng ale. Sohte pwoson loale. Soh, mwein e dauliala pwoson. E dauliala pwoson ahpw tohnleng mwein me alehdi lamauk me e sohte uhdahn serious. Ahpw I kapingki iro pwehki ong ei, I kapingki dahme Sakaraia kadehde pwehki kitail koaros ni ansou me kitail kin masepwehkada, soahng kei kin pidoi nan atail madamadau oh atail koasoi me mwein kin sohte kin, ahpw atail mohngiong intention o kaidehn ih mwo me kitail kin koasoi. Eri I kamehlele me mwein kaidehn intention o me Sakaraia men koasoia. Uhdahn pidoi pwehki e masepwehkada pwe. Thus, a mwo, kitail sohte kak iang atail madamadau la. Kaidehn madamadau mwo, I men kihong ahi, I men kakehlakahte pereno, lepin lokaia me uhdahn perenkihda ih, me, okay, e pahn malahr, I pahn naineki seri, ia uwen kapai. Ih mwo I madamadau I men, ia uwen idea mwahu, malahr I pahn naineki seri. Pwe ehu mwo, pwe kitail medewe nan situation e dahme Sakaraia e perenda salohda pwe ape uhdahn re Kauno tuhwong irail ne tohnleng mehkot re inengieng lomwki ar Koht. E pil kak ehu peren, e pil kak ehu, e pil mih nan irair ehu, ih mwo, me e sohte kasansalehng kitail irairo. Situation ahpw ma kitail pwil kitail loale e kak ehu, ma kitail men nan soangen irail mehn Israel ko me kin lomwki Kauno douluhl. Situation ieu me, okay, iet ih Koht manaman kapikipda sampah me kakahr Abraham ape. A first visitation mwo. A mwo, ia duwen Pwuhk Sarawi kapil kasaledahr me ahn tohnlengo mahsanih, ma tohnlengo mahsaniher me e peikasal, a kitail pil pahn utung. E peikasal. Kitail pahn utung ah nda, okay, e nekier mahsen ah pwihno me patohwan me I pil. So, pwung, kaidehn I sohte men wekidala dahme mahsen en Kauno kadehde. I kesempwal en wehwehki wasa me mie dake wehwehki ieu me aramas anahne en pahn patohwan elen aktikiong oh doupwada me wehwehki mie kawehwe kei me tohnlengo wie kawehwehier soahng kei me pahn pwarada. A e pil kasansaledahr me e luskihda oh masepwehkada kowahlap. Eri I men patohwante me mwein ah pwuriamwei, ah masepwehk, ah sohsohla dahme pahn koasoia, mwein ih mwo me mahsen mwadang en pedoisang nan ah tungoal awo, me ong I kak koasoia me e kak wia ehu kilelong kitail, ma kitail masepwehkada, salohda, a kitail en kanengamah. Elen dehr pwurur. pein Kauno mahsen, kitail en mwadang en rong, ahpw pwand en koasoi. Eri, mwein wasa pil pahn sawasoiong kitail me mahsen en Koht, kitail en rong, mwadang, ahpw pwand en koasoi. Pwehki ma se pwehki me mie me sansal nan dahme palidiong nan mahsen wet, e kihong kitail popohmen, mwein ma se pwehkada kitail kak kihong pein atail pein alialu, ia uwen atail kin sohpai kahpwal, ia uwen atail kin sohpai mehkot lelohng kitail me kitail kin pwurehng mwein duwehte aramas emen me kitail poakepoake lelohng kahpwal, kitail men kamehlele me e mehla. De aramas emen me uhdahn aramas kitail, rong oh peidohng kitail, kitail pahn men doukada ansou duwehte soang, de ma rong mwahu ieu lelohng kitail, kitail pil men doukada rong mwahu, ma ke alehdi noumw $1 million ieu, ke hit jackpot ieu, eri ke pahn win $1 million, ke pahn soh, ke soh, ke pil men medewe mehlel mwein alehdi. Eri, soangen madamadau kan me men kitail en pwurehng kihong kitail, ia duwen atail kin respond to mehkot me peren oh out likihsang atail comfort, dahme kitail kin anahne wia rahn ko. Pwurehng mweikihla kitail, eri koasoia sang nan kapehdetail. Eri mwein, kaidehn pil mwein ahpw I men pil kakehlaka kitail, kitail en alehdi rong mwahu, kitail kapingkihong Kauno mahs. Itar ke ma kitail sohte wehwehki ia mwomwen ma mehlel, kitail pahn kapinga Koht oh kihong kaping wahu ong ansou. Amen. Ia, ih mwo, kalahngan, ia, dan Ambassador. So, me komw kasalehda pein, ia, kohdohng ie. Ih mie rong mwahu ong kitail, Sounkomour ipwidi, mehmen me pwoson e pahn ahneki mour soutuk. Mahsen en nekier. E pahn mehmen me pekimahkki dipe, ma ke sounkamaramas men de ke wiewia dihp, ke pekimahkihong Kauno, e pahn mahkohng uhk. Pak tohto kitail pekimahk nek, warpeseng, komw kamehlelehte me ke aramas akan akan men. Komw kamehlelehte dipomwen mahs ko wie wahte kohdo. Eri ih ehu kilel me kak pil sewesei kitail. Ansou me Kauno sapwellime mahsen ong komour nekier, ong kitail, me kitail ahnekier mour soutuk, kitail komourlahr, ntao widen kitaildahr, manaman koaros nanleng, me Kauno kalauwehdier, Sises alehdier manaman en pahn nanleng sampah koaros mie reh. E mahsanih kumwail kohwei, kumwail kohwei kapakapki, pwil pohmwail rehn me soumwahu kan, kausasang ngehn saut kan. Mahsen pwukat nekier, papidaisi irail ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi. Kitail en pwukada oh kamehlele oh iang doadoahngki mahsen pwukat. Pak tohto kitail peikasalki, aramas peikasalki, pil wiahiong ni soangen wekidekla kan me pil mie kan. Ahpw ih uhdahn main point me lellahng ei mohngiong me I pil men mwo. Iei ahn Kauno mahsen me pidki komour, me kitail ahnekier komour. I tamangkihda ohl me kalohkohng me lih me kalohkin alehda Krais o. Ma ke pahn mehla ke pahn kohla ia? Nan ehl. Wei, a ke kamehlele me Krais pwoukin uhkla? Ngehi kamehlele. Pwoukilada dipe ko. Ia mwomwen emen? Mwein mweidohng en pein kasalehda pwe I kin tamanda atail pil introduce ong salvation o. Kei kaselel ia, lahpet me uhdahn kati lapdeli. Ngehi mwo. Ohla, koasoi Pastor Morgan. Ke kamehlele me ke pahn, mwo ma ke mehla, peidek ko ma ke mehla met, ke pahn kohla ia? Eri ngehi me mwein nan ehl uhdahn kanakan. I kawehwehiong ia me Krais pwoukin iahla o. Okay. Ke kamehlele, ahpw mwein I sohte saikinte kak kohla pwe saikinte mwahu. Eri, mwo samwa. Ekis mie kauli me ansou. Iet, iet, iet. Kalahngan me iaduwen iro me pastoro mwein pahr 20 samwalahro me se kapwuredahro. Peidek en duwen ma Kauno ke kamehlele ong Krais pwoula nin lohpwuo, a ke kamehlele ma ke pahn mehlel ke pahn kohla ia? Nan ehl, pwehda, I dipan. A dahme Krais pwoukinongkihla? Dipei ko. A dah ke pahn kohlahki nan ehl? I dipan. Eri wasa riauo, iaduwen, sohte pahrekpene pwe ke kamehlele me Krais pwoukihla dipomw ko, ahpw ke pahn kohla nan ehl pwehki dihp ko. Eri, iaduwen, mahsen wet udahn ia mahsen kesempwal ieu pwe ansou me I pil rongada, okay, e pwung. Wehwe kumwa sohte kamehlele. Ke kamehlele dahme e ketin wiahda nin lohpwuo, ahpw ke sohte kamehlelehiong me dipomw ko kihsang uhk pwehn lokolongki. A mwo ansou I sohte medewe soangen kamarain mwo. A met I kak kilangla kilang me ih mwo, ahmw pwoulahn Krais o kawelialih dipomw ko mihlahr nan paliwaro pwehn lokolongki komwi oh ngehi. Eri, kitail pahn kin utungohng sapwellimen Kauno mahsen, ma mahsanih e mahkohng kitail. Eri e mahkohng kitail, Maing Koht mahkikihong ie lipahned aio, ahi wie loalloal suwedki me, ahi likamw, ahi pirap, menlau mahkohng ie. Kapakap mehlel me poahsoansang nan mohngiong ong Kauno, Kauno, ansou me ke amen duwarpeseng, kapkaping pwe e mahkohng uhk. Kauno Koht kelehpw, ih Koht emen me mwahngih audepen soahng koaros, ahpw ih kelehpw kak mahsanih poahngongkier me e sohte pahn tamataman dihp en rahn teiko. A kitail, lahpo koluhkilahr apeho, a kitail tamataman, ih lipirapo men, ih apeho men, pwe kitail tamataman aio kohdo. A Koht kelehpw me mahsanih me e sohte pahn tamataman dipomwen aio. Soangen mwahu en atail Koht mene, kat Koht me kitail papah. E pahn sohte tamataman dihp me nekier ko ma ke kohdo wadohng ih, oh wadohng ih nin lohpwuo. Eri kalahngan en Kauno ki, e soutik mwahu wet, atail kak pwurehng tuhwong story en tohnlengo ah pwarek. Rongamwahu en nanleng ah lel sampah. Wehwehki, rongamwahu en nanleng lel sampah ong Sakaraia, samworo men, me poadidiong Kauno, kesempwalkihong Kauno kosonned. Tohnlengo tuhwong ohl menet pwehki ah poadidi. Kihong rongamwahu me pwutako men e pahn naitikihda seri men me pahn kaunopada. Inou kan me I ntingtingdi nan Luk, sang Luk 13, kohdi lel 16, 17. Kawehwehiong Sakaraia duwen pwutak me pahn naitikihda. Rongamwahu ieu mwo ong mwo waduwe, rongamwahu wet inenen. Likoilapalahr ahpw solahr mi nan age en naineki seri, a pakairo kohdo sang nanleng me pahn naitikihda seri. Ni age ieu me apwal en sohte kehlail en naitikihda seri douluhl. A rongamwahu eri pakairo lel Sakaraia, kitail kak kilang kaweido. Sakaraia kihla peideko, tohnlengo sohte kupwurki kihong kahrehda pwehki peikasal. Tohnlengo mahsanih me pwehki ah ke peikasal. Ni ke peikasal ih me kahrehda. I pil sohte kak kihong uson, kitail pahn pil idawehn sapwellimen Kauno. Ahpw, it's good to discuss it pwe relate ong kitail. Pwe ma kitail mwo kitail kak perenda salohda kitail mwo, kitail kapwuredohng kitail nan atail situation. Ma soahng laud eri I pil pwungki, pil kalahngan irail mwo. Ma emen pahn kohlkin ie lakapw nda me I win million. I sehse me I pahn kamehlele mahs, I sehse I wia me I pil winki million. A mwo, I pil mie soahng en nda kohsang ia, eh? I pahn men peidek kisetik. A mwo mwo sampah mwo, a I dokehte mwo pwukada wiepen alehdi rong, eh? Ekei pak ke sohte kin kamehlele, ekei pak ke kak kamehlele. Ahpw nan sapwellimen Kauno mahsen kaweid en kitail me pwosonlahr Kauno. Soh koaros kitail pahn, sapwellimen Koht men kitail pahn pwoson ansou koaros oh kamehlele, kasikasik me pahn pweida. E pwung, e mehlel oh I pahn alehdi. Utungohng ahn Kauno mahsen, soh me Kauno mahsanih kan, utungohng me pwung. Utungkihong Kauno, ei, e pwung oh mehlel. Kapakapki peki Ngehn Sarawi en kin kaweid kitail. Nan mwein me kitail mihmi loale, mwein Ngehn Sarawi. Me Ngehn Sarawi pahn sewesei kitail, atail sawehwe kan pahn kamaraini kitail. Kawehwehiong kitail wasa kan me kitail sapwungala ie, convict atail mohngiong. Kitail en kak koanda oh peki mahkki. Mahs, I sohte, nan mwein me kitail mihmi iet, weksang mwein mehn Israel ko, pwehki sohte Ngehn Sarawi ansou Kauno kin pil aramas me kin ngehn saik ketiket pohn sampah. Kitail momour nan kalahngano, inou en kalahngano. Mehmen pwoson, a ngehno ipwidi reh. Oh, ipwsapahl, ia uwen soangen mwahu wet. Eri kitail kin kak sapwungala, kitail koanda, kitail pwurodo peki mahk, okay, mahk pwilipwil tohto. E sohte saik uhdi. Lao Kauno ketin, pahn ketin ketido sapahl, a mehkoaros ahpw pahn lel imwi. Eri, kapinga kalahngan en Kauno, I sairada wasa kis, me I sairada conviction ngehi tamanda rahnwet duwen Kauno kin, a mwo, pasang, koasoia, se kis sang seli rahnwet rapahki kisinet en mehn Krismas, pwe a ni peti pwidi ni Saturday ieu, a se men wiahda kudipa, kantikohiong nan ehd, pwehn pahsohng aramas ma mie me pahn kohdo. Mwo, irail seri kan me pahn kohdo ni ahi pwidi eri. I, nan wihk teio last week, I doadoahk ngehi kilenglahng ehd ko, ngehi men, I koanda me I en ale, I soh ale, a mehkot kohdohng ie soh. A kokohno kohdohng ie I en ale, a ih me rahnwet ngehi pasang kohwei ni sidohwa oh sahpw tang kiseli, back and forth nan sidohwa kan. Pil rapahki ehdo. A I ndahng, I nda, oh, I convicted er I en ale, a pei ahi ahpw sohte ale. A dene, okay, ke sapeik, dah ke sohte alehki, a I pil, I kak ndahng ie sapeik ko, a I pil nda, soh, I sehse mie battle ieu ma I en ale de soh. Ahpw, okay, pak, kitail pahn kin ese me mie, Kauno pahn kin kaweid kin mie kamarain kei pahn kohdohng kitail, kitail kin ese rongada ma konehng. Tohto ahmw kohwei ni sidohwa oh, lel last week dah ke tang seli, mehlel me I alehda, I soh me piro de pwa me tikadade dar solahr. Oh, mwomwen relate, mwein mie mehkot ke wia me duwehte. Amen. Eri, lamwuk ma mie uhdi sohte kak rong. A mwo I kin mwemwehi mwo, eri ma I alehda toh, mwein se sohte pahn tangatang kiseli eri. Pil ehu kaweid mwo, kitail pahn pil kin kokohn nan mwehi koadoropw, nan ansou koadoropw wet. Pil rong Ngehn Sarawi, pwe Ngehn Sarawi mi ketiket rehtail. Pohnese ih, kitail mihmi nan irairen mahwen. Sehdan sohte men kitail en perenki sapwellimen Kauno kaperen kan, a pahn men steal our joy away. A kitail pahn pelianda oh nantihong kapakap, ehuong Ngehn Sarawi, mahsen en Koht, meditate on it. Kitail sawaspene. Kitail me pwopwoud kan kitail sawaspene. Kitail dehr koasoi negative ong emenemen, kitail kakehlaka emenemen kitail. Kakehlaka, ieremen koasoia emenemen. Kakehlaka, encourage, pwe ih me kitail anahne ansou wet, we need each other. Positive. Pwe kitail en kak kohkohwei mwahu nan seiloak wet, eh? Eri iei me kitail ehupene soutik wet, sohte me kak, mie me kumwa men share, mwohn atail pahn kapakap. Ipw, komwi. Ong irail me pidada Mary. Ma ia wekpeseng ih oh Sakaraia. E pil, e sohte pil, ia, peikasal. Eri peikasal pwehki ih, kisin serepein men me saikinte saik pwopwoud, sohte pwopwoud, sohte tuhwong ohl. Me wehwehki e sohte kak liseianda. Mwo e kihla ni koasoi mehlel. The truth. E kaidehn e peikasalki. It is, e sohte pahn kak. A me e men kasale, mwein padahk en me kasalehda me Meri ke pilipildahr Ngehn Sarawi me pahn doadoahk. Mwo pwe ka mwomwen me, e mwomwen e peikasala pwe he telling the truth. Mwo. Ia duwen ah pahn pweida, mie inoun pwopwoud. Ara mwo Kauno mahsanihong Ngehn Sarawi me pahn doadoahk. Amen. Mwein ih wekpeseng ih, mwein ong Sakaraia pwe e pil pekipeki, ah pwoud, e pwopwoud, ihte ah e likeilapalahr. Ah pwe Kauno mahsanihong me dahme kin pekipeki mahs pahn pweida. Amen. Eri ahpw mehlel, dahme e sohte pweikihong ie ni ansou me I pwulopwul. Mwein ire me Sakaraia men koasoia pwe en sewese ie nan ahi laud. Mwein I kamehlele me ahn Meri o pwe e pilipilda sang nanpwungen kisin serepein koaros. Ihla mwein serepein mwahu men, lelepek, peik. Kahrehda Kauno kupwurehda, pilada sang nanpwungen mehn Suhs koaros. Ih kowe me pahn. Eri e sohte mwomwen kolokolongki me pwe, pwe pwung. Pwe pwung. Saik, I mwakelekel maing. Eri ia Kauno pil mwo, I wehwehki. Oh, ie, wehwehki mwein omw kaidehn ma I pil ndaier mwein ah. Ehu mwein, e pil kak medewe ma mwein nein ih oh Sosep. Ma soh, ni ira seri mwo pahn, ira, pwung, mwo wehwehki me komw kasalehda me pei kalelapak o, e valid, e pwung ah peidek o, eh? Mwein I kos, e pwung ah ndao? Kalahngan, kesempwal wehwehki wasao pwe e pein koasoiaier me serepein meipwon men. Kaidehn lih dopwon men. Wati lih dopwon men e pwopwoudehr, ahpw e sohte kak meit. Ahn Meri o, lih meipwon me saik tuhwong ohl pak ehu. Eri nan kokohp oh nan mahsen en Koht, me dopwon koaros Koht ketikihong irail seri. Saikinte pak ehu nan Pwuhk Sarawi me koasoia me lih meipwon men neitik. Saikinte. Oh, tin kilel wet me sansal. Kahrehda e wia kokohp ehu me Meri ele mwein pwehki kaidehn ih kadaudok en lih pahieu wehwehki kokohp ko. Ahpw e iang kamehlele me Sounkomouro pahn ketido. Ahpw ia mwomwen ah pahn ketido? Pein ih sohte wehwehki me e pahn ketido ni lih meipwon. E sohte pahn wiawihkihda aramas, pahn wiawihkihda Ngehn Sarawi. Eri I kilele me uhdahn kihong kitail mehn liki en iang uhdahn pwoson me Koht pilada mehn liki pwehki Krais ketido. A mwo mehn liki saik pilipilda. Pwehki Ngehn Sarawi me pahn kihda mehn liki kan ni atail pwoson. Eri kitail kak wehwehki me pwe kitail en iang komourla, kitail anahne pwoson Krais. Nan atail pwoson Krais, kitail en ahneki me ipwsapahl, Ngehn Sarawi me pahn, ia, kaidehkin I pahn sang dah pahn nohno ire kohdo sang ni pein manaman en Ngehn Sarawi ah pahn dihpwoatail, kamwakid loalatail, oh kainongehda atail mour en men idawehn en weweidki manamano. A ih me Meri uhdahn kapingkihong dahme tohnlengo wadohng, ih pein koasoia sang nan kapehde, en wiawihong lidu menet dahme komw mahsanih. Eri, I kin wadek wasao, I kin kapingki pwehki iei mwomwen atail mour, ma kitail men ahneki ipwsapahl, a kitail en mweidala atail mour pwe dahme Krais mahsanih, me Krais mahsanih, dipomw kan I mahkohng uhk oh I pahn kihong uhk manaman en iang kakaun. A kitail pahn nda, mweidohng, I mweidohng manaman en wiawihong ie duwen me komw mahsanih. I kapingkihong Koht pasapeng me Meri wia pwe e pil kin sewese ie en pwurehng tamataman dahme I kin sewese, ma Kauno kak tepda ie lelohng nan koasoandi, nohdiong nan koasoandi, sapwung nan wehda. A I kin pwurehng wadekada Koht mahkohng ie oh pahn kihong ie pwung en kadehde mwaren wasa koaros me I pahn, eri I kin pwurehng en mwein lidu menet dahme komw mahsanih, en pweida komw mahsanih. Koasoi pahn aktikitik oh mohngiong karakarahk. Mwein ehu character me Koht pil kupwurokihda mohngiong mouren Meri, lelepek, karakarahk, aktikitik oh pil ahneki mohngiong en peik, rongoto, pil mweidalahr ah mour Kauno en ketin doadoahngki. A ih me I pahn koasoiahki ma e pahn wiawihong ketin deli pasang pein me re pahn simen pwe ni ara pahn ose me ni ira serio pahn kamakamala ehu rahn. Ia mwomwen ah pahn kak duwehte me, okay, komw pahn naitikihda serio, noumw serio pahn kamakamala. Koasoia, ia uwen kainsensuwed? A Meri, ah mohngiong uhdahn, a ih me pahn kaipwihdi Sounkomouro. Wehwehn Mesaia wehwehki Sounkomour. E wehwehki me pahn lokolok. Eri, iang uhdahn mohngiong en Meri lih serepein peik, aktikitik oh uhdahn loalopwoat. Eri ma pahn padokla ehu rahn, uhdahn loalopwoat. Amen. Amen. Iet me patohwanohng tohnlengo. Eri iet sapwellimen Kauno lidu ngehi, en wiawihong ie duwen me komw mahsanihong. Amen. Tohnlengo eri ketiketla sang reh. En wiawi nin duwen me e mahsanih. Praise God. Amen. Amen. Na. Go. Okay. Pahn share kisin kawehwe kei me I kin pil rongorong nan padahk. Ahn ekei kawehwe. Dene rahn teiko I rongada kawehwe dene Luke, pwe ih physician me ntingdi nan Pwuhk Sarawi, dene Theophilus ohl kepwehpwe men, eri padahk me I rong dene kesempwalpen, kesempwalpen ma mie noumw sent a kin wie kihkihla nan doadoahk en Kauno. Pwehki ehu rahn a pahn mwahuwong soangen dien mwuhr kan. Mie emen duwehte Theophilus ohl kepwehpwe, ohl ndahn, support ahn Luke ah doadoahk, Luke wiahda ntingihda pisetikin koasoiepen Sises, eri kitail pil ansou wet kitail pil kak uhdahn wehwehki. Eri padahk me I rongo, mwomwen encourage, ma mie noumw mwohni, Kauno kapaiahkin uhk mwohni, a kin pil kihla, pwe en kak wia doadoahk mwahu, soangen ehu mwo. A ehu me I pil rong padahkpen, ia dene, nan wasa me Meri kin mihmi ie. Ia, Nasaret. Nasaret dene wasa ieu me sounpeien Romans kan mwohn ar pahn kin kohla vacation, dene ih wasa me re kin kohla irail kommoal mahs mwohn ar pahn pwur, duwehte ma re pahn wie mihmi nan field o, irail pahn kommoal vacation, re kin kohla wasao Nasaret. Eri Nasaret mwomwen at suwed. Eri ansou me Meri liseianda, ih mihmi Nasaret e pil liseianda. Eri diren rohng kohda me pid, mweinte Meri liseianda ong emen Roman soldier ko. Eri uhdahn dene uhdahn kauwehla reputation. Mwo, eri sang ih me kohdohng ie ansou me I kin wie wadek ape, me kamw I kapwurehdo nda, uhdahn kesempwal pwe duwehte Meri e tikida, uhdahn e poadohng mahsen en Kauno, e wadwadek, e wehwehki, e ese kokohp kan koaros me wiawidahr, me dahme pahn wiawi, me pahn kohla oh mie seri men pahn ipwidi. Mie aramas, mie emen lih pahn kaipwihdi Mesaia. Mesaia, e uhdahn wehwehki even though e sounparte 13, a pwehki ah upbringing, ah kaiahnda wie ese ma neirail Pwuhk Sarawi kat mwo kohkohdo. Ansou me tohnlengo pwarodo lokaiahngo, mehlel e masepwehkada, ahpw e rongorong oh ih pil, ih mwein e taman, eseier me soahng ko pahn wiawi. Eri pwehki ah mour ah nohnla poadohng uhdahn, poadohng mour Kauno, a mwadangete sohla ah fear, ah pwosono take over, ah wehwehki oh ah marain kahrehda komwi mwadangete submit en wiawihong ie dahme komwi mahsanihong. Eri, likamw I kin, I medemedewe mwo I kin wie wadwadek, ngehi kin admire soangen mouren Meri, a I pil medewehla uhdahn e pil kesempwalohng mwo kitail ansou me Pwuhk Sarawi mahsanier ma kitail pahn pil poadohng mahsen en Kauno, a soahng koaros me kitail peki mwo atail mour pahn, kitail sohte pahn kin ahneki masepwehk ape, atail kisin doubt kan pahn kin mwadangete sohla pwehki kitail pahn tamanda dahme Kauno mahsanihong kitail, atail pwoson pahn kin take over. Eri mwo me I men share, duwen Meri a sohla katapanki bad reputation me pahn ahneki pwehki e ese kokohp pahn pweida. Eri even though e pahn suwedkihla, a liseiandahr, liseian en mwo, saikinte pwopwoud a liseianda pwe kaineneiongete lamalam ong Kauno dahme ese me Koht mahsanier. Eri uhdahn submit oh mwo, mwomwen dahme wiawi uhdahn komw, I medewehla, I kapwuredohngte ansou pwukat I kin medewehla, okay. Duwehte soangen dahme se, dahme manaman kitail mi loale, ke dehr katapanki at suwedkihla da, ahpw ke ese me dahme ke wia me, da, ahmw mour ke weweid nan ahl me pwung, a soangen kasaro de kanamana koaros e pahn sohte wiahda mehkot. Kauno me pahn take over. Oh pil ehu me I pil ansou me kitail koasokoasoia me kohdohng ie, uhdahn wasahn wadawad ma kitail sohte pil nohn wehwehki, e pil kasalehiong ie me uhdahn mwo pil ehu kapwurehda me Kauno kelehpw uhdahn mwahngih audepen mohngiong en aramas. Pwe Sekaraia wia soangen koasoakoasoia me I wadwadek oh I wadek nda, ara peidek mwomwen duwepene. Ong aramas e pahn mwomwen duwepene, ahpw uhdahn Kauno me kilang, atail koasoi kak kihwei, oh I kin kamwahn-de, mwomwen ngila mwahu de, ahpw uhdahn pil ehu reaffirm me uhdahn Kauno me mwahngih audepen nan mohngiong en emenemen dahme uhdahn kitail mean. Kauno me mwahngih eri kamwe kasalehda, okay. Kowe en kaman solahr lokaia oh launa. A kowe uhdahn ke mwahu. Pwehki ih me ese audepen mohngiong. Eri I men share, I men ehukihong kitail soutik et mwo kan. Praise God. Amen. Pwung, amen. Kitail kak kamwahn, kitail kak Kauno me mwahngih audepen mohngiong. Mohngiong, I kak kokohruwei Kauno wadek pisetiki pwon. Corner koaros, wasa koaros. Oh sapwellime mahsen kan me pwung oh mehlel ansou koaros. Kalahngan en sharing me sansal ie. Thank you. Thank you, baby Esa. Oh, iei, kalahngan en Kauno ki sapwellime mahsen ong kitail soutik wet pwurehng. Mahsen kak kitail wadwadekehr kohdo. Sangehr atail ipwidi lel meta, pwehki mahsen en Koht kapw ansou koaros. Inenen kin kakehlail ansou koaros. Kalahngan en Kauno. Kitail pahn pwurehng, next week kitail pahn continue ahn iaden sang Luk, kitail wadek sang Luk 1 lel Luk 38. Next Sunday kitail pahn wadek 39, 40 lel 66. I men, Mary, kaping ehute sentence pahn pwukada mwohn atail pahn doulahng kapakap. 46 mahsanih, Mary ahpw mahsanih, Ngehn iet kin kapinga Kauno, loale iet kin perenki Koht ei Sounkomour, pwehki e ketin kupwurehla sapwellime. Sang met kohla dih koaros pahn kapkapinga ie, pwehki soangen kapwuriamwei kan me Koht Wasa Lapalap e ketin wiadahr reh. Praise the Lord. Ngehn iet kin kapinga Kauno. Ahn Mary kaulen kaping mwurin ah kohla. Kitail pahn wadek next week. Mwo kaping me audaudlahr nan ahn Mary mohngiong ong Kauno. Eri kalahngan en Koht, I pahn ritingedi, I pahn mweidohngehr kitail en wrap up, kitail doulahng nan kapakap, kapakap en ritingedi. Mie atail kak prayer request mwohn ah pahn kitail en doulahng nan kapakap? Oh, mwohn ei pahn doula, I pahn song kihsang ma live et, kalahngan en koaros me pahn iang kiht, me iang kiht kohdo lel nan kuloak wet, me pahn doulahng ansoun kapakap. Okay, I don't know how to take this out. Ma mie prayer request ma kak kihda. I men kihsang. Oh, yeah, yeah, yeah. Kitail doulahng ansoun kapakap oh kitail koaros pahn ieu.